tikuonesani program ya Ndipo imene imachokera kapena kuti amakupasirani ndi MBC imeneyi amakambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko muno komanso amayankhapo zinthu zina zimene atsogoleri zipani zosiyanasiyana akuyankhula. Takhala pompo mumvesere kuti kodi program imeneyi lero lino akamba chani, ndipo pa zimene adayankhula Akabambe komanso pa zimene zachitika Dzulo ku SKC Foundation launch, iwowa ayankhulapo kuti chani. Kusadziwa ndale chibwana mayenera kuti ngati chipani chimayenera chikhalepo ndizomwe mutanthauza. ineyo sizingatheka kuti niyo achire uka mudayambitsa chipani ineyo nkupita ineyo nditenga chipani chija kukuitika zina zake zokhuzana ndi dzina lanu limene mukamayankhula lili pa mwamata dzina lija pa zimene mwavala kulimba mtima kuvala jekete lolemba dzina la munthuyo nkumayankhula kugulu kwa anthu koma kumene kukuchitika zofunika za dzina la munthu amene wavalayo ineyo osapitako. Ndikuona ngati zizopana zero koma sinnadabwe chifukwa pachichewa pali mawu amati ukapanira kamwini sutang'adza ukati watenga kachinthu kamwini wake nkupanira kubisa nangasuma khangati waba ndiye umabisa nkupanira suyenda chotang'adza ayi fakagwa kachinthu kacha chabwino ukapanira kamwini sutang'adza. Takhala tikunena pano kuti pali zinthu zina zimene olomuta zikakamiza bwanji koma sizingafanane iyayi chimodzimodzi ngati dzala dzangatsi kuti mulumikize chonchi kuti zikumane bwinobwino chine chisaoneke chachitali chine sizingatheke apapa. Umumu ndi mmene zilili ndi Akabambe ndi UTM mwandomvetsetsa kale Akabambe ndi UTM ndi mmene zilili apapa kuti akuyesetsa kuti dzalazi zifanane pasaoneke mphako iliyonse koma sizingatheke chifukwa chake njani? Chifukwa chake ndi chimene chaululika ndi mkumano umenewu kuti kumene kuja ngati mmamva zimene zimayankhulidwa anena kuti ichi tayikachi tikufuna kuti chipange preserve nchimene chitanyamule legacy ya SKC. Mwa njira ina akunena kuti Akabambe musiye kuvala chinthu cholemba kuti ife ndamene tanyamula legacy ya SKC. It's like akukuzani kuti we have nothing to do with UTM, ndipo muleke kugwiritsa ntchito mawu legacy kuti niyo mukunyamula legacy ya SKC. Chifukwa ma values ainuyo anthu amene inuyo mukutsogolerana ndi zimene ankakhulupirira munthu amene ife kumdziwayo amene ali bambo athu amene ali ngati mamuna wanga kapena amene ali ngati mtsogoleri wa banja langa kapena kubanja kwathu amene ali ankolo wathu sizikugwirizana kutali. Ndiye ifeyo tapangano chinthu chimene tachiona kuti chinyamula legacy ndikati legacy rete legacy ya SKC ndi foundation iyi. Kutanthauza kuti kulibenso china chimene chikuyenera kunyamula legacy ya SKC apart from foundation imene apanga Mwaimva Chilima. In other words akuauza Akabambe kuti musavalenso zolemba kuti legacy ya SKC kapena pezani china choti munyamulire chinthu chanu chomwe chinacho tsogolo ichi chitipatseni tiphatika apa anu aka munthufe. Nde ukasiya zimenezo ndi muja amati ndiwe gonthi awa ndagonthi awa adauza kuti aleke chifukwa sikuti mwauza munthu wankulu makiro muzoti siyani koma pamene pajapo aliyense waona kuti akuti ichi ndi chitanyamula legacy ya SKC foundation iyi tsono nanga ndikuti anthu ena akamaona kuti Akabambe avala akuti SKC legacy pamene anu aka munthu akukana ukakamiza chifukwa ndati amene wapanira kamwini ukapanira kamwini usamayende chotang'adza kamagwa apatukagwa. Mlekereka pomwepo. Mr. Mvula mwambo wa Dzulo mwina poyambira mwauona bwanji? Ine mwina ndilankhule choncho kuti
Mwambazo unaiwapa mwamba kwa mbili. Unaiwapa mwamba kwa mbili yote organization na yapa mwamba inatukumbusa SKC. Mina ama kondera zintu zake kuzipanga puno bwino mwadongo solo la bwino kandi patebulo kuyara bwino kandi coloring yake ya bwino chili chonse kukhala mwache bwino kuoneka kuti chintu cha bwino aliyese kukhala mwamasuka so pene panooneka kuti madongo solo laenda bwino attendance ya president inapa apanga add value kusonkhanoja kuti anthu ena anabwera chochote ya president anali kuti anali umene chikanduna vice president madiplomati ena ndi ena ambiri mafumu ndi anthu ena ndikukhulupirira kuti ambiri anabwera choti anafuna kupanga society ndi mwambowo komanso pozindikira kuti a president awayitanidwa kukhala nawo kumene that arrangement inayabwino kufotokoza kwa mfundo za launch imene iyi kulikuli chinthu chimene chipange bwanji chimene chili chinthu cha fotokozaso zinthu zambiri zimene chilima amachita pa moyo wake zothandiza anthu amene wopeza pang'ono ovutika kuwathandiza masukulu kuwathandiza mu zinthu zambirimbiri so apanga chibungwe ichi kuti chipitirize ntchito za chilima andi pakanakhala munthu wina si munthu wina asokana panga choncho kupatula mkazi wake chikamene ndiye amafunda nayo blanket siku ndi siku amalankhula kukhosi analankhula za kukhosi ndikupanga izi and I'm sure kuti zina amazipanga ndani iyeyo chikanalankhula pamene pacha kuti popanga izi ananena kuti zina izi azizipitiriza iyeyo azizipanga so it means kuti legacy yeniyeni mndondomeko zimene SKC amafuna kumachita moyo wake akanapitirira kukhala ndi moyo wake ndi zimene afuna kuti zikhalemo bungwe limene SKC Foundation so iyi ndiye ndondomeko yeniyeni yoti sogolo la SKC litengedwa kuzera mu legacy mkazi wake analankhula mayi Mary Chilema analankhula nditu molimba mtima kuti tifuna tipitirize zonse zimene SKC amakhulupirira kuti zichitika kupatula kuti zandale ayi anatsindika zandale zimwena au chipani kwazipitiriza zandale chikwa chipani ichi anayambisa ndi nani amunanga analankhula nditu analankhulaso mosindika kuti iyeyo sangapange nawo zandale pali ena amene amalankhula kuti mwina iyeyo aunkankhira kundale ku ena ndi ena kumanena kuti yayi ineyo iya ndizipanga ziti izizi analankhulaso kuti chinthu ichi chosakhala ndi ndale apolitical ndi chifukwa chake mmene muja munalibe makalala azipana ndi chifukwa chake mmene muja ngakhala president sanalankhule choti mwini wache ananena chinthu chopanda ndale a president akanalankhula ndoti akanabweresamo chani ndale ndoti enaso akanati nafeso titani tilankhulise pomwepo kanalola sipano mundondomeko yokhala ngati za ndale so a president anabwera ngati munthu amene anabwera diplomat wina aliyese kwakhala nawo pa msonkhano umene uja pa ronchi andi pa nthawi yawo yoti sipona nthawi yanga yakwana yoti ndizipita ndi kuti nonso a president anasanga nthawi yakuti azipita chikwa president aliyese amayendera nthawi ndikafika 7 koloko ndikachokako 10 koloko samakhala mmene ungafunire kuti yayi mpaka chinthu chija chite yayi ama khalapo for limited number of hours chikamayendera security imene amamuza anthu ache ya security kuti sipano nthawi yoti zipita so zimene zinali za zinthu zimene nazoona ngati za mtengo wapatali ma speech yake so anali abwino kwambiri then symbolism zinaoneka kuti amayi Chilemawo amazindikira kuti iwowo akadali m'manja mwa Chakwera wa muboma la Chakwera andi sizikanatheka kuti asiwaitane chikwa iwo pakhala kuti amunawo anali vice president led vice president amadziwa kuti msonkhano umene kuti ulemerere a president akhale nawo pati pomwepo a president aja pokoma mtima kwawo anavomera kukhala nawo
pa komando manager pa launch manager chuka president akanakhala kuti sanapite mwina zikanapereka chithunzi chosakhala bwino kwenikweni anali ndi kuthekera kotuma munthu koma because anali konkuno anapanga deport nthawi kuti ndikakhala nawo anawaitana zinali zomvetsa chisoni ndibwereze mawu zomvetsa chisoni kuti mwini chipani amene anayambisa chipani chimene chicholapo cha UTM maremu Saulos Cross Chilima pamene mkazi wake amapanga mwambo umenecho amene akuyendesa chipani cha SKCU sanabwere kuonesa kuti zifukwa zimene anapereka zodabwitsa kwambiri andibwera zopanda mchere anakambapo kuti adakalirabe tsopano ananena zodakalirabe koma amanena zonena kuti iwo poro kunacha kuera sangapiteko koma nali limodzi tiku chilembwedeyo hande cheke kukera anapa sasa moni wamphamvu kwambiri sangalala kwambiri kuimira UTM tsopano asanafune kuona khala modzi nachakwera koma uku kwa chilembwedeyo anali kuti komanso kumene kwesola adakakankhula kali kuwoseso sikuti sakalango chicho so chimene zodabwitsa nanga this was the most crucial moment koyamba mai uja watuluka wapanga ronchi chimene wapanga ronchi chija kuthanda kutsopano ndamasuka ako pang'ono ndikulirabe ndikadali ndi maganizo malingaliro mwamuna wanga aja anamwalira bwanji kuti nthawi yomaliza iyi nakhala bwanji chifukwa munthu aliyense amene mwamuna ake o mkazi ake o mwana wake wamwalira pangozi amadandaula imasiyana ndi nyifa kuti munthu analwala kuchipatala chifukwa mumapita ukamuona munthu mumaona mwazuka kubanja bengo lero ndazuka bwino ayayi muliko banja ayayi koma apa sindikupeza bwino koma ungokhala ngozi ndionera kuti tinali limodzi mwina 9 o'clock wakuza 10 o'clock kali munthu wamwalira so chinthu choti chimakuwawa kwambiri palibe explanation imene ingabwere palibe mamungu amene angabwere amene angakuuze kuti akutonthoze umakhala ukulirabe toseve pano we lost our fathers ena zimene athu one mwina a week ago my uncle a week ago I still don't come to terms what happens kantima kena kache mwina kuganiza kuti wasana arose kama bwera you don't believe what has happened so ngakhala ndaka kupasa explanation ile wose si magwira ya chwa iwe you have lost ultimately the ultimate loss it is felt more at family level wife and children then NF ndi antojia kuti timathandizira kudata kumva chisona koma ine ache the actual people ndimere chilima ndi anache then my family members ako chilima ndi anthu ena so zimene zimakhazodandaulisa she will remain grieving the rest of her life she will not forget and she cannot forget so nadapo kuti at that auspicious moment ya launch ya legacy ya chilima imene iwo bambo Dr. Akabambe amapanga prophesize kuti ndimene apitirize iwo ulimene amakhulupirira iwo ngati milestone yawo moyo wawo asana bwire koma anzawo ma-founders a UTM nawo co-founders akambala nali kukucha uja nali ku timadindani chidani sana mvere zokamba za chipani chifukwa anachita watolankhana kuti ngati chipani stand yathu ndi awawo tinene kuti awukira kumona nanga mawu akulu ndi analankhulawa enawo anangochitidwa kalibu anangowakha chipanicho sanali part of the initial idea yonena kuti muchipani ndimakhala ndi ideology are you part of the founding ideology iweyo unali mbali ya chimene chinakupangisana kuti mpange chipani chikuwa I'm very sure ulendo wa Kambala ulendo wa Chidanti ulendo wa Amayi Makuta anali konko Amayi Makuta analiko founding kuti ife tina chipani tinachiyamba cholinga chathu tinaziwa kuti msogolero wathu ndi kuti ndi uyu and muntima mwathu it will take a long time to come to terms kuti msogolero wathu anatisiya and kuti mwina palibe and we know my values
achipanichi. So zimasiyana ndi munthu amene kuti mwina aone 2 months ago anali ku DPP amapanga nditu part of a system imene mwina inamvutisanso munthu uyu ndenso pano ndi president. Basically ndi anthu oti mwina angokhalapo ndi alendo sangati kumva kwenikweni kuwawa ndi chifukwa cha chipanicho. That's why kuti munthu akadalibe ndeka mentality kaku DPP koika pakusogoro mkwiyo kukhala very angry samatha kuvomereza kuti chinthu chichitika tipanga rationalize because kwina kumene anachokera amakonda kwambiri kusogoza grieving spirit mkwiyo wonena kuti cannot coexist ndi uyu. You find that same spirit imene imapezeka nkhali ya IPM safuna kukhala pamene pali Chakwera. Safuna sokuvomera kuti Chakwera sipana ndi ndani ndi president. So what is it that should stop you from kukhala pamene pali Chakwera? What is it? That way you're so concerned about you don't believe in whatever you don't believe in. Osanga ukawika inquiry yako bwanji ndiuze niko imveko nanga kungopanga ika yako bwanji kaika yako teo Malawians kuti ndapeza hizi nanga uzinguvika pakama giving my perception but that is cruel and ngatosogolera wake tizapasido wantu nomene onde dzakapa ngozi. You are aspiring to be president of this country. Then you cannot coexist. You cannot sit on the same table. The current president for your own reasons. So in brief, it is a missed opportunity for Akabambe. It is a missed opportunity for those leaders that did not turn up for that function. Because if you really cared, and if you care about late Saros Jirima, you should have marked your presence. One is lending support to this widow. I mean, Wapanga launch the foundation, and who pities the legacy. If you're absent, then you're cosmetic. Crocodile tears. So ndisiye kai pomwe chabwino Steve nokulira notsatira bwino mambo watola kuzitinziti ndingoyambira pamene akumalizira mvulapo kunena kuti atsogoleri a UTM akuyenera kudziguguda pachifuwa kuti umakhawuzimvera chisabu akuyenera kudziguguda pachifuwa ndikufunsa kuti kodi tachitanji andi zimenezi sitikunena poyang'anira ndale kapena chani koma ngati munthu pa umunthu ndithu umene umanena kuti yayi pamavuto pa mtendere anthu tizikhala limodzi tizitha kukhalirana ndiye founder wa chipani akubanja akhala akulira nyengo yonseyi ndikhulupirira amalawi akumbukira adabwera ku nthawi ina kuti chonde ino amene mukumavuta kuimba mafoni chani kufuna kuyankhula ndi amayi chonde tatipatseni mpata alekeni alire maliro aamunawo nawo tadutsa nthawi yonse ija ndikudzafika tsiku la lero nalo tino la dzuloli mayi aja namfedwa akunena kuti bwerani kuno tikukhazikitsa chinthu ichi ndiye inuyo amene manena kuti ndi amene mudali ngati kuti akufupi ife ndi amene tikufuna kuti no tipitirize zintchito zawo legacy jakamba chakuti legacy ndimene nyamula akubanjayi inu muona kuti ife mufuna kukhala associated ndi zimenezi ndiye awuyitana akubanja kuti bwerani sana nene kuti ayi UTM invite Congress invite DPP kachani invite akukuyita nani posatengera zipani anena kuti it's nani partisan bwerani kuno tichite izi ndiye inuyo just a few hours itosati sobwina kapena kuti munapanga chiganizo cho kaya tsiku linalo kaya kapena kwa koma kungotsala patsala maola ochepa kuti zinthu zija zichitike ndiye mukanena kuti ife tichite msonkhano wathu kumene kuja ndiumakalengeza kuti ayi ife tamvana zoti tisakakhale nawo kumwambo umene kuja it makes one wonder kuti koma kodi kumene kuko
alina odi alangizi chifukwa zathu andale amakondokhala ndi ma advisors iwonso nawo alipo kumene koko eni amene amapatsa upangiri uphungu onena kuti zinthu kweti kuzichita zitikuzindikira chifukwa that was a spat in the face of Madam Chilima. Sadachite chipongwe a president ngati tate wa dziko lino adangoita ndora akhale nawo ngati mlendo mwina olemekezeka akhale kumene kucha koma the show was about kukhazikitsa foundation kulemekeza ndithu legacy ya Chilima. The show was about legacy ya Chilima. Yes. So panalibe chifukwa chonena kuti pakubwere maigo ena ndi ena kuti ife sitingakhale umene kusitingapezeke ndi awa pa nthawi imene ndithu anthu mukulira ndiye mabwera kugwirana manja mmakhala alimodzi. You rise above petty politics. Zimenezi zimene alephera kuchita display kuonetsa kumtundu wa Malawi ndiye akabwerera akakumana akadzifunse bwinobwino chifukwa tati akuyenda kudziguguda pachifuwa chifukwa ndeti amalawi tsopano kunjawo amene ali ndi responsibility kapena kuti udindo osankha atsogoleri oyika matsogoleri maudindo osiyanasiyana ndi amene akutsala ndi mafunso ambiri kuti mene anena mujamvula kuti kodi simwana kuti anthu ena mwa amene ndi ma aspirants amene amafuna tsiku lina mwina atadzakhala ndi mpata odzatsogolera Malawi kodi utsogolera wake ngwanje otere osabwerana pamodzi pa nthawi yoti zinthu zavuta that akuyenera kuti aunikepo bwinobwino. Tikaona kwinako tiyamikire kwambiri imene achitira Madam Mary Chilima kubwera straight to the point cutting to the chase kuti ayi apapa akuluakulu ndikudziwa kuti kunali manong'onong'o zokambakamba zambirimbiri enanso mwina ndamene mafoni amabwera amati anthu amakhalira akuayimbira amayi akuayimbira Asiye na legend. That's why anabwera in the open kuti ineyo ndalezi sizanga pa zaka 19 zimene takhala ndi bambo kunyumba kuja zaka 9 zimene amachita ndale ineyo nthawi zikadakhala kuti mina kamene ndi chidwi ndimafuna zimenezo nthawi yake dali imeneyo koma kuti ine izi chipanda chimene chayi zaka zambiri zimene ndadziwa bambowa ndadziwa malemuwa amawonda kwambiri ntchito zachifundo bwanji tisenze ntchito imeneyo ngati banja napitisa zimenezo patsogolo choposaponsa alemekezanso ndithu mabanja ena onse amene abale awo adamwalira pangozicha akudziwa to sikuti awa ndi footnote yayi koma ndi mbiri yaonse kuti ife tifuna tithandizire ana aphunzire ndipo tiyambira ana ivi na mabanja amene adali nawo pangozi imeneja kusonyeza kuti kamtima kamene anali nawo Chilima kamulera khungwa kaja mwa amayiwa kalimonso komanso kukhalirana bwino kulemekeza wina ndi nzake kulemekezanso kakhale adindo mmene afotokozera makosana akuna kuti kuyitana chokha chongomuyitana president kuti bwerana na president mkhale kuno athetsanso zina ndi zina zokambakamba olonso maganizo ena amene anthu ena amatha kukhala nawo olamulira kuti ayaya pamwina motere onani ubale mmene zilili apa komanso anthu akaganizira kuti kodi nthawi imene ija taonani mmene amachitira relate magwiridwe awo antchito malemu SKC ndi a president ndizo kambakamba zija zimachokera pati so this is the way to go. Missed opportunity for UTM ndipo chimene chocho akuyenera kuti aunike bwinobwino aunguze kupita chitsogolo. Mwina mawu ako ali mkamwa taonapo mbuyomu imfa za akuluakulu zikulunzanitsa anthu andali tinaonapo malemu Bingu Mutharika akaza watatisiya Dr. Bakiri Muluzo omwe sankagwirizana ndi a Bingu nthawi imeneyo ananyamuka mpaka kupita ku ndata peza kuti andale ali pamodzi taonanso imfa zina ndithu anthu andale ma newspaper tsiku lotsatirazo amalemba kuti anthu anabwera pamodzi chifukwa cha imfa ya John Tembo. Pamenepo ndichifukwa kuti kuti anzathuwa akuyenera kuti adzigugude pachifuwa kuti kuongata chitanji chifukwa napa chikhalidwe ngati Amalawi pamene tikulemekeza mzimu waopita kati tikufuna kusesa kusiwa timabwera pamodzi aliyense sumayamba kuti ayi koma malemuwa adali ngongole yanga adatenga botolo la chani la bibida uko ayi mudzi umene kwa amfumu zinthu muchita bwanji nthawi yake simeneyo ngati muchankachitira pita Mutharika kwakumbutsa anthu okokoloka ndi madzi kuti muli andigenda nthawi yake simeneyo timalize nkani Mr. Mvula ndemanga yanu uthenga omwe anthu anga ugwire pa nkhani imeneyi pamene tikuyitseka mukambaswa
utenga oyamba ngongo yamikira mwambo umenewu ndayamikire Chilima pokhala ndiye mwambo umene athandiza dziko la Malawi ndikukhulupirira kuti awonjezera kuti mwina pakhale kukakulosha pang'ono no kukhala ngati kusesa kwabwino. You have now formed a foundation kuti ipitirize ntchito za malemu Chilima komanso kuthandizanso anthu ena amene anamwalira nawo ndi malemu Chilima. So kumeneko ndi tathokoze kuti apanga zinthu zambiri, chinthu cha mtengo wapatali kwambiri komanso kuti chinthucho chikhala chopanda ndale a political. Tingopempha kuti anthu athandize bungwe molowa manja pozindikira kuti bungwe lililonse kuti liyende bwino limasowa ndalama. Chiwiri ndithokoza president pozichepesa kupita kumene kwakhala nawo ngati munthu wamba ngati munthu wamba kuthandiza kuti anapita kukakhala pa tebulo nawonso ngati munthu mmodzi ukakhala nawo kukadalisa mambo kuti ulemerere kuti ukhale ndithu ulemekezeke ndithu kwambiri. So anachita bwino kuzichepesa and kuvomereza kusatira zofuna za akubanja kuti msonkhano siwandale. Wa president avomerezanso kuti sindilankhulapo iyo ndi spirit ya bwino. President amata unena kuti ngati munthu ufuna umeko nzayankhule langa simati ndi guest of honor amayankhula last ndikuti yamene aulandire last koma papa anazindikira kuti amene afuna mwambo ndena chinda chani Chilima. Therefore ndikuti pakanakhala ngati mene pali ma guest of honor awiri koma amene kuti guest of honor akhale Chilima iwo angokhala amene ngati mkulu wa boma ngati president akhalepo pozindikira kuti Chilima anagwira kwambiri ndi a president amakhala limodzi pafupi. So anazichepesa akanafuna akananena kuti sindikalankhulapo ine ndintuma usemwe ndintuma wina chimwendo ndintuma ndani wina aliyense pene kana ntuma kuti akalankhulapo. So menewo zinthu zabwino kwambiri andizamtengo wapatali ndithu. Komaliza ndi dandaulo kuti chithunzi chimene aonesa Akabambe ndi anthu anzawo a executive amene ali mu komiti yoyendesa chipani cha UTM mwina apanga miss opportunity aonesa kuti kukhwima pandale maganizo pa ndale mwina sinafikire or mwina samapanga concert or mwina alibe anthu amene amauza kuti panganichi amene from this function chiwapase phunziro loti akhale ndi ma-advisor nthawi zina mukangokhala nonse malenala mumapasula pochita zinthu zanu chikwa mumayikapo mtima amene makhala ma-ego anga andikuonesa kuti tiwaonesa because apa angaonesa kuzizira kwambiri kuti anthu because as a leader he should have basically advised anthu awo kuti no at least anzanga ino ngati mwakuya mukhoza kukhala people know you for your association ndi Chilima koyambira koma ine nangochikwatula chipanichi I must show affinity kukhala pafupi kwambiri ndi zinthu ngati zimene zizi chikwananga look iwo akanakhala mbali ya Chilima kwambiri because we are celebrating or launch ya chinthu chimene chikumbukira amene anali president wa UTM. Iwo sizingateka kuti akapange press conference inaso kwina kwachi ku garden ina yake osapita kumene hofo ya choncho ya and zikupereka chithunzi chosakhala bwino kuti mukazakhala president muzapanga treaty muzakhala ndi manga wako kwambiri and muzakhala ndi zinthu zakukhosi kwambiri. You can't do that. Zingakuthandizeni yayi and you cannot be a pretender. Mnakumana kuchilembwede kupasa na muone handshake ampapo and then you're saying today put the BICC we cannot sit on the same table. That's cheap. Not befitting a doctor. And that is mafuna church. That's why in the Mao we do not have permanent enemies or permanent friends. They must be together. Steve, take home message for Pazimene. Nkhani yaikulu ndimene yanena kuti tatini
timange Malawi modzi tilibenso dziko lina dziko lathu la Malawi ndi lomweli tilibenso mtsogoleri wina mtsogoleri wa Malawi ndi amene alipo pakadali pano kaya wina afune kaya asafune koma mtsogoleri wa dziko linolo pano ndi Dr. Lazarus Chakwera ndipo aliyense amene ali Malawi akuyenera kulemekeza iye kuti ngati tate wa dziko lino it doesn't matter who it is or who it was or who it would be koma na amene ali pa nthawi imeneyo mudzoti amene ali pa office amene ali mu office tampatsani ulemu wonse woyenerera you don't lose a thing kuti ayi ndine wako opposition ndiye sindingapite kuti ndikakhale modzi nda president national president head of state iyayi tatiyeni ndale inde tizichita ndale koma tizifika pena kuona kuti ayi ndalezi tamba ntazika kaye pambali this is a national cause ni mwambo wa maliro mwambo olemekeza ndithu mzimu wa malemu akubanja ayitana sana ayitane ndiye aboma sana ayitane ndi achipani koma abanja ayitana so tingopempha kwanza athu a UTM ndiyena kuti popita chitsogolo tatiye ndithu tidzilingalira mozama tisanabwere ndi decision ngati imene Apanga dzulo ija yooneka kuti yobwerera mbuyo malo mopita chitsogolo otherwise tiyamikire kuti akubanja akhazikitsa chinthu chimenechi merena kale muchatamva kuti chilima mchitidwe awo nalumene wokonda kuthandiza tikakamba za kayani ma golf tournament maona mene machitira mucha adakamba chairperson chakuti amakonda kuthandizira fundraising akati mchali chizochitika iye aite ndithandizire osiyana amasiye ndiye na hotel ndiye legacy yawo ipitirire kudzera mu chinthu chimenechi komanso mena nena mvula muja kuti kampani anthu amtima akufuna kwabwino abwere ndi kuwafungatira kuti akubanja kuti chinthu chiyende bwino ndikhoza kulekera pamenepo chabwino Mr. Mbekasambu momaliza motani nkhani imeneyi mundilole ndimalize ndi mafunso anthu onse amene amasapota UTM ndikukhulupirira kuti ngati pali funso limodzi limene akhala kukhala nalo chichitikire ni convention makamaka anthu amene anali ndi chikondi chenicheni pa mtsogoleri wawo malemu former vice president wa dziko lino funso limodzi limene likukhala m'mitu mwa anthu a UTM ndilakuti kodi awa akabambewa abweradi akupanganiza UTM kapena ali ndi cholinga china kodi nsapato za zimene adasiya malemu awa akwanamo awa will Akabambe fit in Chilima's shoes mwavu mafuso tufusawa mafuso amene wangati amakhalabe kumayankha mokayikira ndikukhulupirira ndithu kuti zimene Apanga dzulo Akabambe yankho limene lija layamba kuwala kwambiri m'maso mwawo mayankho afunso limene lili mafunso amene afusawo pana kali panopa akuyenera kuti mayankho aja ayamba kuwala kwambiri tsopano m'maso mwawo mwa anthu amene akhala kumadzifunsa funso limene lija amene amasapota UTM chifukwa palibe china chilichonse chimene predecessor wina aliyense amayenera kupanga kupatula kulemekeza chilichonse chokhudzana ndi predecessor wake muonepesa kulibe ulemu waukulu umene ungapereke ndipo kaya mwina poti anthu ena amaganizira mwina koma simunganene kuti ineyo ndidzilemekeza legacy ya Dr. Salos Close Chilima povala dzovala dzolemba kuti legacy cha SKC legacy koma usapita kumwamba ofunikira okhudzana ndi SKC legacy pali nzeru zanji mwanipesesaka chinthu china chachiwiri chimene chachitika dzulo chimene ndi chipongwe chachikulu ndi press conference imene Apanga dzulo zimene zachitika zija ndi kuchotsa ulemu wa legacy imene amachula pakamwa pawo ija kunali kotheka kulemba kalata nkutumiza kwa kubanjaja mwanipesaka chimenecho chidakakhala cha ulemu
kumeneko ndiye kudakakhala kulemekeza legacy kuti ife sitibwera chifukwa cha zakuti koma kuti kuchita kudikirira kuti pangotsala 30 minutes yokha cholinga chakuti iwo aja akamayankhula anthu ayang'ane iwowo asokoneze attention ya anthu ichoke kuzofunika zofunikira pa legacy ya chilima adziyang'ane iwo aja. mukuona kuti cholinga chinali chimenecho? Yes, chifukwa palibe china chilichonse cha nzeru kwathu kuno kumalawi kuno pachikhalidwe chathu ngati mwini mpando wachoka mwa mtundu umene ujawo palibe munaona kumene kujako kuchani ku function kuja aliyense anavala black sikutanthauza Akabambe adakanira kuzindikira kuti chinthu ndatengachi ineyo padalibe mmene chinkayamba ndipo si palibe phazidi nalonse limene ndasiya kumbuyo kulota atakhoza kuloza kuti komatu yawa ankatithandiza komatu yawa ankagwirizana nafe pakuti palibe pena paliponse pamene adaonekera iwo aja adikira kuti pachitika ngozi imene ija nkuthamanga kukaba chinthu chija mwanimvetsa ngati panali nthawi imene Akabambe adakaonekerapo ngati kuti kukhanga tiditu pamene adakanira kuonetsano leadership kuti ngakhale zili chonchi ine ndikupita chifukwa ndi amene ndidatenga mpando wa munthu amene legacy kukambidwa ayi zimene zikuchitika ukuzi amene adali nawo amene adayambitsa mpando umenewo kuchipanda Saulos Close Chilima bwezi UTM kulibe kuti ifike pamene papa UTM pamene idafika paja osati UTM yake iyi koma imene ija UTM imene timayidziwa ija it was because of Saulos. Palibe china chilichonse chimene Akabambe adakapanga chofuna kudzipanga afimu m'mitima mwa supporters yawo kuti ndineyodi amene as a leader umayenera kukhala ndi pena amati sacrifice kuti izizi ngakhale sindikufuna izizi ngakhale mtima wanga sukugwirizana nazo koma ndipita for the sake of leadership ndipitako zimene zija ndi zimene zidakatsimikiza kapena zidakafufuta mafunso ndi makambaja koma kusapita nkusokonezanso 30 minutes before the function ikisanachitika lochichi iwaja nkupita nkumakapanganso press conference sitipitako kumeneko chifukwa chakuti sitipitako chifukwa chakuti koma tili limodzi ndi so childish zijati manena kuti munthu ukakhala kuti waba olo utakhala olimba mtima bwanji olo utakhala kuti ndiwe dolo bwanji kandi ndiwe katswiri bwanji koma pena pake nthuma zimene makukunda mtima imadza kupangitsa kuti it's either uphuluze kuyankhula kapena uchite mbwerera ngati zimene apanga pa Akabambezi kulephera kulumikizanisa zinthu ndipo anthu amazindikira kuti oho nkhawa zija tinali nazo zija tanthauzo lake ndilili zatsimikizika ndizi chifukwa there's nothing you can talk about cha nzeru chimene chachitika pamene pajapo ndipo ndikudziwa kuti masupporters a UTM kumene ali panopa kupanga regret chabwino zomwambe. Nkhani yathu yotsatira president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi mu uthenga ujamati sona kwa nthawi yochepa tingoonekirana nkhani imeneyi kuti mwina tikuchokera kuti zaka 4 zimenezi komanso kuti masomphenya a president kutsogoloko ndotani tapindula motani mwina tingakonze pati ndi pati kutsogolo kuti khala ndi nthawi mwina ikatuluka sona imeneyi tizakhala ndi maprogramu amene tizatambasule bwinobwino. Steve mwachidule kwambiri ukuona kuti ulendo wakhala otani komanso mwina tiyembekezere zotani? tikhoza kuona kuti mixed bag mwachidule kuti ayi ndithu muli zabwino komanso zovuta zimene takumana nazo potengera ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zimene zakhala tikuziona kuchokera nthawi imene even a president atangolowa kumene ali mu office mapezeka kuti ayi ndithu kubwera ngozi zosiyanasiyana kunabwera kaya kunagwa muli nthawi ya covid yayi kunabwera anamondo mkatimo ndi zina zambiri zimene zinali ngati kuti zotsamwitsa komabe
chifukwa chonena kuti padayikidwa nsanamira zabwino, padayalidwa mfundo zabwino zolongosola kuti kodi nanga kumbali ya chitukuko tikufuna tiyende bwanji. Nali ndi mpata womaona masona amene anapanga deliver zaka zimene zapita kumachita kuona kuyambirira kuti nkhani imene atchulidwa kudali nkhani za infrastructure. Tikufuna kuti tione kodi ntchito zomangamanga kaya ndi misewu milatho ipite patsogolo, kodi zimene zitichita bwanji, kodi nanga kumbali yolimbikitsa ulamuliro wabwino, good governance, tiyenda motani pofuna kuti ma structures amene adzigwira ntchito zachitukuko zija kaya ndi zomanga misewuzo kaya ndi zomanga mabridge oyang'anira zimenezo kaya ndi kuma console kaya ndi anzathu otsogolera ntchito za umoyo pofuna kuti ayi timange zipatala zosiyanasiyana mosiyanasiyana madera osiyanasiyana ziyende bwino. Mmene mujaso mufunika kuti mutseke mabo osiyanasiyana amene mwina mukudzera katangale ndi zina ntchito ngati imene jaso itapeza kuti yagwirika ndi tuma reforms aku civil service zonsezo zili mmenemo. Iyayi ndikufuna kunena kuti mwina wealth creation potengera ndi blueprint ya Malawi 2063 ziyambe kuonekera kuti ndithu ndalama zifika m'matumba mwa Malawi. Tione kuti ndithu ntchito zachitukuko zikufikira ponseponse achinyamata tikuachita incorporate mmene ntchito za ulimiti zilimbikitse kaya ndi ma mega farm amanenedwa aja ndi zina. So mukhoza kuona kuti zonse zija ndithu zinasanjidwa mwadongosolo andi akhala kuyesetsa boma president ndi boma lawo kufuna kuonetsa kuti akuyenda monsemo amene ndithu malinga ndi mmene amayalira mfundozi. Andi mapeza kuti zimakhala ngati zikuyankhula na masona awo amene amayendera akachoka apa ikubwera fezi ikubwera ku fezi kwinako osalephera amene akamachoti zotsamwitsa apo ndi apo zimabwera komabe kwakukulu tikhoza kuona kuti anthu pali kachisonyezo kuti ayi titakhala kuti tikulimbikira mmene tayambiramo dziko lino likhoza kufika pena andi zinakhala zimene zinayambidwa zaka zambiri zambuyo sindu zoti Malawi bwezi panatafika pati ndikhoza kulekera pompo ichabwino. Mr. Mpekasamba mukambapo zotano komwe tachokera mwina titapitirira ndi trend imeneyi Steve akambapo za ma mega farm, wealth creation, infrastructure development ndi zina zoterezo titayenda chotere Malawi mukumona akusuntha motani? Mwachidule ineyo chiyembekezo changa nchakuti kutsogolo zinthu zikhala bwino chifukwa nchakuti zimene zachitika kuchoka mu chaka cha 2020 kufika lerolo sizinachitikepo chichoki chiyambire 1994 kufika lero. Ndikutanthauza chani tonse tilingalira bwino mukumbukira kuti speech yoyambirira ya president imene ankalumbira ku Kamuzu Barracks anayankhulapo za kupanga fix zinthu, kupanga fix nkhani za ulimi, kupanga fix nkhani za misewu, kupanga fix nsanamira za chuma zimene chuma chimayenera kutsamirapo, komanso kupanga fix kaganizidwe ka Malawi. Koma pali chinthu chimodzi chimene ananena ndipo ndimakumbukira kuti adagwiritsa ntchito chitsanzo cha mdzukulu wawo atachoka mkono kuti iwowo ngati gogo mmene ankabwezeretsa mkono uja madokotala adamva chisoni kwambiri akumuona mdzukulu wawo akulira koma sadakamuletsa mdzukulu uja dokotala uja kuti musaongole mkono wo mdzukulu wanga akulira akumva kuwawa. Chilichonse chimene chachitika kuchoka nthawi imene yakufika lero ndikuona kuti chikupherezera ku uloso umene a president adanena akulumbira tsiku loyamba ku Kamuzu Barracks. Ndipo ngati pali Amalawi ena achilungamo ndikudzoti alipo ngati tingathe tiyang'ane tisake speech imene ndiye tiyambe kulumikiza from speech monso adanena kuti tikulonjeza kuti tidzakupatsani fetereza koma tikamana kuti tidzakupatsani fetereza sinde kuti fetereza yatingokupatsani inu yonse mukuyenera kulima kuti phindu lokupatsani fetereza liwoneke. Tikamana kuti kupatsani ngongolezo mukuyenera kugwiritsa ntchito kupangira business osati kungodya kuti mubweze anzano akataninso akabwerekenso. Koma pali chinthu chimodzi chimene chikundipatsa chidwi chakuti
ndi umati ndikamayang'ana dziko linolo mukhangati mulilembe ngati seko nde muyika apa transport apa health apa agriculture apa chani chilichonse chimene chimakhuzana ndi moyo wa munthu ndiye muyambe kuyang'ana mmene momo maseko amene ajawo kuti kodi mwaonjezereka china chake chimene chikuperekeza chanyuwani chimene sichinachitikepo muona kuti chilimo zimenezo ndiye mphukira zimene zikupatsa anthu chiyembekezo anthu amene akutha kuona akusankha kuzindikira kusiyana kwa zinthu posayang'anira kuti ndimakonda chani chifukwa tinene zoona pali chifukwa chimene bango losapsa mmadyera mchere koma bango lakupsa simudyera mchere chifukwa chake nchakuti ngati chinthu sichinapse sichingamveke ngati chapsa manimvetsaka pali chifukwa chimene nyama yoti mwawiritsa 5 minutes umalimbana nayo kuti ulume pamene nyama yoti yakhala pamoto nthawi yokwanira mango panga ukhozo yosani manja awo chonchi nkumayika mkamwa kutanthauza kuti mavuto onse amene akhalapo zonyasa zonse kugulitsa makampani kuja zonse zimene zija kuti tipezeka kuti dzawira dzapsa kuti feri yambe kupindula ngati mmene moyo wake udali zitipatse moyo ngati mmene udalili nthawi imeneyi zikufunika zinthu kuti ziwire nthawi yayitali chabwino mandimvetsetsera malizane pomaliza penipeni afuna nene kuti sizoona kuti mphika umene watereka wina nde ena wazindikira kuti ifetu momwe tinkayikamo zinthu tidayikamo dululu ndi amalawa amamva kuwawa koma panopa kukhala ngati mankhwala amene akupangawa dziko lilichira sizoona kuti chilichonse chimene chayambidwa panopa zaka 4 zapitasi kuti solution yake chifukwa ife tamva ululu ndiye tilekere anthu a DPP ndikuona ngati ndi chibwana chachikulu tiye tileke zimene aterekacho kwerazi tizione kuti tikamatha 10 years tikadyedza kupsa koma ine ndikuona ngati kuti alipo ena mango ena mmenemo mtengo ayamba kuwezuka chabwino tizakhala ndi nthawi yabwino kuti tizatambasule bwino nkhani imene komabe Mr. Mvula taonapo zaka zimene ziso pa nthawi yoyamba tiona confidence kubwereranso budgetary support yomwe yakhala ikutivuta kwambiri ikubwereranso tembekezero zotani ine ndikuyembeza kuti mwina president putisona mwina njomaliza before masankho amu September ayenda amo kumene anachokera zaka 5 zakhala mixed bag yes muzambiri zimene zakhala zilipo pali zinthu zimene tinachoka nazo ku DPP under APM a broken down system economy ndithu in shambles kumene timakabwereka forex kuti tizionesa ngati mwina ndi import cover yokhala puno bwino we are running a temporary economy ndikuonesa kuti so zimene zija zipanafika kuti yayi let's bite the bullet tipange zinthu zoyenera ande zina zoyenera anayamba tinavutika kupeza ACF kuvutika kuti ipeze koma there we are tinayipeza donor confidence inabwerera pano kumadona zakuti tithandize obviously ndi mark imene imaonesa kuti ali ndi confidence mu boma lachakwera so that's an achievement and takhala period yaitali kwambiri without donor support koma panopo tili nayo we wish we had more kuti mwina tithandize muposera koma zitakhala bwino tinacho kumene kuja kunabwera zinthu zimene zimafuna kukhala ma solutions yeniyeni not short term koma ma solutions yeniyeni sustainable solutions ndiye kunayamba kukhala ma mega farms pano pali ma mega farms ulentera kuti panga produce more tizipangaso sell more komanso food production izikhala yili pafupi pakhalanso import substitution pano tikulima trigo wathu wamuno tikupanga zina ndi zina we have resuscitated irrigation farming imene taibwereza kuti ibwerere kuchoka apo kuliso ma initiatives ambiri ATM strategy kuti mining zoromeri tona
very rare decisions ona kuti tenti yambireso tizipanga define mnkhani yathu yamamaini samapitise kunja ma samples wa ma trans ambirimbiri osapanga process zimene zinthu zabwino ku ACB we may have seen less activity koma malamulo anasintha ena kuti sipana ACB ajazita kutenga makesi zawo ngati zikulepereka china chilichonse akulepera okha. It will not be a question of saying mwina akwagwira pakosi izo ndi zina. I think a lot of things have been there. Discipline mwina yukhala ngati kubwerera in a system yukhalamo ende pakumakhala zoyankhula sungapange correct system yonse in a short period of time. System imene yakhala yosa kukhala yabwino bwino. Politically, underline politically, we have lived under the most peaceful period. Yes. Most peaceful period. Yes. And the city kuona mbendera za zipani miseu petu MCP sakupachika mambani mbendera zao ukumaka mafanya presidential function kupanga uika city kuona makadete ulamine ayusiriki ya kumenya wantu city kuwaona kofio za antu ngatawa panga ndio tifesiti kuzio kuma if you compare same period go backwards when 10 years back you'll find kuti here it was an era of makadeti nyumba kochedwa nyumba kochedwa anthu kwawo kuphedwa wabrea rule tikuchula apatu kamba nkhani za General of ACB, Jaunju, we're talking about the Tambala family, we're talking about Antoine Napelo Muzuzu, Marubino, Kat, Timona, Zambiri, Benzo, Sakarabura, Zachitika, and plundering the economy. Up to now, we've got a lot of individuals, many who belong to the former regime, who are also answering cases in court. And these are the same individuals who are desperate to get back into power. Kuti milandu azai fufute. And the Aibaso story last week or week or earlier in the week inatusa nkani kwa mbili ngochula kuti kuli biru yaboza to ndei inataka lo yambayo kafuna baka bantu basiza moto tiza mbili pamene kwa kuti tilangule bodi tawe kulibe kula kuti mwana inuyo nzano you try to amplify mbele zijoke musona mawa kuti at least amalayo aziziwe kwa mbili. Ndatoza kwa mbili Mr. Mvula kuti mnabwera program ine ya Tipetse. Mr. Mpega Sambo ziko kwa mbili kuti unabwera. Steve ndatoza sauti unabwera. Ndatoza ni nonse umamatitsatira pa Facebook timayamikira ndemangazano nditokoza umamatitsatira pa kanema mene MBC komanso umamatitsatira pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chileuka. Makomanonse.